Mangda pakantenane sayan becik saha krama uning ring pesengan soang-soang pura, Desa Adat Besakih mapikayun makarya plang nama pura ring samian pura sane wenten ring Pura Agung Besakih. Bendesa Adat Besakih, Jero Mangku Widiarta, banget muatang pangremba saking pemerintah wiadin samian krama Bali. Jero Mangku Widiarta maosang wenten selae palemahan ring wewidangan pura ring Besakih sane kawentenan maingkupan dados siki sane majanten mangda setata katitenin becik. Mapaiketan ring parindikan punika, Desa Adat mapikayun jagi makarya plang nama ring Pura Agung Besakih antuk tetujon mangda samian krama Hindu uning ring samian pura sane wenten ring Besakih. Nenten ring wewidangan Pura Penataran Agung Besakih kemanten, nanging wenten taler selae palemahan utawi kompleks pura. Minakadi Pura Catur Lokapala, Pura Catur Dala, Pura Catur Lawa, wiadin ring Pura Penataran Agung. Saking selae palemahan pura sane wenten jagi kakaryanang plang nama saha ring satunggal warsa kamargiang piodalan ring soang-soang pura. Kami sangat berterima kasih kepada umat sedharma di mana pun berada. Berkaitan dengan plang-plang nama itu, nantinya kami di Desa Adat akan membuat suatu plang nama Pura Agung Besakih yang ada di sisi barat Pura Basukian. Nanti mudah-mudahan ada para bakta akan membuatkan suatu, apa namanya, tempat yang namanya simbol yang pertama adalah Pura Agung Besakih itu, nanti minta kepada para bakta yang berkaitan dengan plang nama Pura Agung Besakih. Yang tadi kami sampaikan adalah plang di luar plang nama Pura Agung Besakih itu. Berkaitan punika taler, pamekas samurat pemerintah, dari PHDI, lembaga adat, juga ikut nanti membantu berkaitan dengan master plan Pura Agung Besakih, denah Pura Agung Besakih, dan pamargi menak nuntun umat yang ada di Pura Agung Besakih. Dane ngowohin pura sane ngranjing kakuuban wewidangan Pura Agung Besakih muatang aci-acian sane kapertama malarapan antuk pangenteg jagat. Sangkaning punika, dane banget ngaptiang panyokong saking samian angga mawinan pamargin karya prasida mamargi antar labda karya. Aci-aci piodalan-piodalan yang pertama adalah pangenteg jagat. Itu ada Catur Lokapala, pangenteg jagat Pura Gelap. Itu sisi kangin, simbol daripada timur, Pura Gelap. Kembali ke barat, Pura Ulun Kukul, Catur Lokapala, Pura Ulun Kukul. Acinya adalah Tilem ketiga. Kembali ke utara, Catur Lokapala ialah Batu Madeg. Acinya adalah Karya Penong Bayu. Ke selatan, kembali ke Duling Kerteg, acinya Penyabrahma. Itu nyatur. Kari keempat itu berlangsung dalam konteks 1 tahun. Setelah aci itu selesai dalam konteks 1 tahun, dala itu akan kuncup kembali di Pura Penataran Agung. Jaya Kusuma, Bali TV.